keluarga ada bayi otong. Hari ini kayaknya jadwalnya kita beres-beres dulu deh. Soalnya rumahnya sudah kotor banget ya teman-teman. Ayolah, capcus. Kita bersih-bersih rumah dulu. Karena kalau nggak bersih nanti banyak kumannya. Tuh lihat tuh kamar adik. Nah, tumpah kemana-mana. Kamar mandi juga. Jorok banget tuh teman-teman. Nih aku ambil pelan dulu ya. Nah, tuh. Sekarang dipel dulu deh. Nah, kamar mandi udah selesai. Sekarang kayaknya kamar adik deh. Tadi kan kita ngeliat ya. Nah, lihat no. Itu ada habis berantakin apa? Nggak tahu itu. Ya ampun. Kotor sekali nih adek. Udah bayi otong. Situ dulu ya. Mama bisa bersih. Ini kamar abang Jack. Wow. Selesai. Sekarang waktunya bersih-bersih alat-alat di dapur. No, lihat microwave-nya. Sudah berlumut, debu. Di sini nanti mama pakai buat masak. Nah, gosok. Lihat kan, sudah mencelat. Sekarang lihat TV-nya. Sangat berdebu teman-teman. Nah, kita bersih-bersih dulu. Bersih. Sekarang kamar abang Jack. Lihat lemarinya. Astagfirullahaladzim. Jangan debu. Sikat dulu. Kosok. Apa sebelum? Sedikit lagi. Ya. Beres. Sekarang, ya ampun, kamar abang nih. Untung ada vakum. Jadi mama nggak begitu encok. Udah jalan sendiri. Keren kan teman-teman? Nah, vakum terbaru nih punya mama. Sekarang ke tempat cuci piring. Cuci piring kamar mandi. Lihat. Padahal tadi baru kita bersihkan ya. Tapi ada lagi kotoran-kotoran itu. Pikir aku. Untung zaman sekarang ada teknologi ya teman-teman. Sudah menjilat. Kamar ada juga nah. Dan bebas dari kuman-kuman. Sekarang kamar mama nih kayaknya nih. Wah, kamar mama juga. Waduh, jangan-jangan seguguk yang kemarin nih, yang mainan. Nah, debunya banyak sekali itu kotoran di lantai. Jijik banget teman-teman. Kalian kalau di rumah suka bersih-bersih nggak? Kalau bersih-bersih, tolong komen ya di bawah. Sekarang bersih-bersih selesai. Sekarang mama mau bikin makanan. Lapar nek. Ini mau makan gak nek? Tapi aku belum masak apa-apa loh. Bisa ya nek? Aku mau bikin ayam goreng dulu lah. Bukan ayam goreng, ayam panggang. Ini pakai microwave. Jadi tinggal selesai deh sebentar. Tawarin dulu lah, aku capek banget abis bersih-bersih rumah sendiri.
bubur ya nih, di Gojek ya nih ya. Adek bayi, ada otong, mau ayam gak? Janganlah, mama aja deh, mama lapar banget. Taruh di situ dulu, nanti mama makan. Sayang, adek bayi otong, waktunya bubuk. Hanya mama ambilin selimut dulu di lemari. Otong, otong, otong. Mana sih? Alah, ini salah. Ini kamar bayi. Ini kamar adek bayi. Adek bayi bobo ya. Mama lapar, mama mau makan dulu. Yuk, santai aja deh. Mama mau ke itu dulu, belanja bahan-bahan dulu sama abang Jack. Ambil tas, kuncinya. Ajak abang Jack lah. Bang, ayo bang, ikut bang yuk. Sama mama yuk, kita ke ini. Oke mama. Yuk, mau belanja nih, banyak barangnya habis. Sekarang beli mainan, ada bobo, biarin aja sama nenek dulu. Ayo bang, cuman bang. Abang Jack, si mobil biru. Lama sudah menghirup udara segar. Ambil keranjang dulu bang. Ayo kita belanja bang yuk. Kita belanja makanan sama beberapa mainan bang. Abang mau apa? Abang ambil aja. Oke bang. Wah ini seger banget. Sama Fanta orange. Tinggal kasih es batu, segar. Nah, ini makanan adek, gede otong. Apa ya itu? Oh, ini mainan sama alat gambar. Ada bayi otong. Abang kalau mau mainan ambil aja bang. Iya mau. Wah, daging. Mau lihat-lihat dulu. Ada daging, ada nugget. Kalian kalau makan suka pakai apa guys? Komen dong di bawah. Nah, kok nggak beli itu deh? Beliin aja nih coki-coki nih, enak banget coki-coki guys. Apalagi ya? Susu ada bayi. Kalau dia nyari susu. Terima kasih ya Pak. You're welcome. Mana belanjaan? Ayo kita. Let's go. Makanan sudah ada, minuman sudah ada, terus mainan juga udah ada. Waktunya kita pulang. Soalnya tadi ada bayi otong lagi bobo. Tinggalin sama nenek. Nanti kalau bangun terus dia nangis, kasian banget nenek. Nenek pasti capek banget nanti nenangin adik bayi. Ayo bang, abang Jack. Abang
rumah sakit aja deh. Nenek, aku tinggal dulu ya Nek. Aku bawa anak-anak semuanya Nek. Iya Nak. Siap. Ya Allah Abang Jack malah lewat atas meja. Yuk, kita masuk mobil. Kalian jaga kesehatan ya, sekarang lagi musim batuk pilek. Sampai kita sampai ke rumah sakit. Udah baik Abang, come on, let's go, kita langsung ketemu dokter. Biar kamu cepet sehat ya sayang. Abang Jack udah duluan masuk, nggak ditungguin mamanya masih nyiapin aduh bayinya. Mbak, saya mau berobat. Abang tunggu situ dulu ya Bang ya. Tunggu situ jangan kemana-mana ya. Mama mau cek diri bayi dulu. Iya Mama, tenang aja. Langsung aja kita ketemu dokternya. Assalamualaikum dokter. Saya mau cek bayi saya nih dok. Oh iya. Taruh aja dulu bayinya Bu. Pertama ditimbang dulu ya Bu. Tapi bayinya itu kelihatan aktif loh Bu. Iya dok, aktif. Tapi ini batuk terus dok. Kasian ya. Tambah mainan buat anakmu. Biar gak ketakutan dia. Yuk, pertama kita timbang dulu ya. Siap dok. Enak, timbang dulu. Udah hijau-hijau begini omelan kamu. Seneng banget dok, kasih mainan. Tuh, udah 2 hari dibatuk terus. Ambil bayimu, kita cek langsung ke meja dokter ya. Kita cek kalau di kasur ya sayangnya. Sabar ya sayangnya, diperiksa dulu sama bu dokter. Ayo dek, kita periksa dulu ya dek. Coba lihat buka matanya. Bagus tapi ini gak ada. Tenang aja Bu, sebenarnya gak apa-apa, ini batuk doang ini. Coba tidurin Bu, kita suntikan dulu ya vitamin ini biar hatinya makin kuat. Ayo Bu. Ke sananya, ke kamar mandi. Apa Bu? Bu, tolong ambilkan mainan buat adiknya ini biar gak nangis nih. Siap. Aduh, sana anakku ini. Ampun, adik, mainan adik. Ini suntik. Kenapa emang? Taruh dulu, Ya aja. kasih lagi. Saya kasih obat sirup ya Bu ya, diminum 3 kali sehari. Ya, cepat sembuh ya sayangnya. Jangan balik lagi. Ini sirupnya Bu. Bukalah sananya. Iya dokter, terima kasih. Kamsahamnida. Terima kasih ya dok. Buka. Ambil dulu sirupnya. Ayo dek, kita pulang bareng mama nih. Jangan sakit lagi kakak. Suntiknya cuma sebentar doang. Ayo kita ke Abang Jack. Makasih ya dok. Ya Bu, sama-sama. Ayo pulang
aroma, kita minum obatnya dari produkku tadi biar ada otong sembuh. Ayo Bang Jack, masuk Bang Jack. Ayo Dek, tepuan Dek. Ibu ambil obatnya dulu ya Dek ya. Ibu, mama. Lupa. Pintar. Nih, obat sirupnya dari Bu Dokter. Diminum 3 kali sehari. Sayang. Enak kok. Selesai. Nenek udah makan belum? Udah, tadi aku beli ketoprak Nak. Aku belum nih. Mama mau bikin makan malam dulu ya Nak. Iya sana Nak, bikin dulu. Masak ayam aja Nak. Iya aku mau masak ayam aja. Kita ke microwave sebentar. Jadi deh. Ayam panggang. Dia di dalam microwave bisa muter-muter. Keren banget. Teman-teman pada punya enggak? Aromanya